오늘 우리 주신 말씀은 빌립보서 3장 7절부터 9절 말씀입니다. Итак, слово Божье на сегодня, послание филиппийцам, глава 3, 7 по 9 стихи. 우리 함께 읽겠습니다. Читаем вместе. Да и все, 아멘. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에 있기를 소망합니다. 자, 오늘 말씀을 보시면 내게 유익하던 것을 다 해로 여겼다라는 말씀이 있습니다. Итак, в сегодняшнем тексте сказано, что для меня было преимуществом, то я почел тщетным. 여러분, 바울이 이전에 유익하게 생각하였던 것이 무엇입니까? Друзья, до этого момента, что было для Павла преимуществом? 그는 태어난 지 8일 만에 할례를 받았고 히브리인 중에 히브리인이었습니다. Он был евреем от евреев, и на восьмой день от рождения был отрезан, 그리고 그는 바리새인이었습니다. и также он был фарисеем. 또한 그는 날 때부터 로마 시민권을 가진 자였습니다. Поэтому еще с самого рождения он имел римское гражданство. 바울은 부유한 자였으며 지식이 있는 자였으며 권세가 있는 자였습니다. Павел даже родился в богатой семье, был высокообразованным человеком и, конечно, был относился к классу властимущих. 뿐만 아니라 그는 유대인 중에서도 존경과 인정을 받는 자였습니다. Кроме того, он был очень признанным и уважаемым человеком среди иудействующих. 바울은 이 모든 것을 유익한 것으로 생각하였습니다. Павел считал все эти достоинства свои преимуществом. 그런데 바울은 내게 유익하다는 것을 다 해로 여겼다라고 고백합니다. Однако он здесь признается, что для меня было преимуществом, я почел тщетным. 이 말씀을 다른 말로 하면 내게 기쁨이 되었던 것을 이제는 다 싫어하게 되었다라는 것입니다. Если выразиться другими словами, то звучит так: то, что было для меня радостью, теперь все опрокинуло мне. 내게 자랑이 되었던 것을 이제는 다 부끄러워하게 되었다라는 뜻입니다. Я стал стыдиться того, что раньше, чем я раньше гордился. 내게 꼭 필요하였던 것을 이제는 다 쓸모없는 것으로 생각하였다라는 것입니다. То, что было для меня необходимостью, стало теперь никчемным. 내게 없으면 안 되었던 것이 이제는 내게 없어도 상관이 없는 것이 되었다라는 것입니다. То, что я не мог обходиться вообще своей жизнью, пусть будет лучше так, чтобы их не было. 더 정확히 말씀드리면 내게 있어야만 하는 것이 이제는 있으면 안 되는 것이 되었다라는 것입니다. Если выразиться точнее, то можно сказать так, что то, что все было у меня, пусть лучше теперь не будет. 여러분, 사람이 어떻게 이렇게 180도 바뀔 수 있을까요? Как может произойти такая крутая, прямо на 180 градусов перемена? 어떻게 사람의 마음과 생각이 이렇게 정반대로 바뀔 수 있을까요? Как мысли и сущность человека могут измениться настолько противоположно? 바울은 잃어버린 것들을 집착하지 않았습니다. Павел не жалел или не хватался за прошлое. 다만 믿음으로 인하여서 얻은 것들을 기뻐할 뿐입니다. И теперь он по вере своей радовался тому, что приобрел.
저는 이러한 바울의 고백이 너무나 부러웠습니다. Мне очень, знаете, завидно подобному вот такому христианину Павла. 왜냐하면 바울의 이 고백은 내가 갇혀 있다가 이제는 자유롭게 되었다라는 것을 의미하기 때문입니다. Потому что признание Павла означает, я был в плену, а теперь я свободен. 바울의 이 고백은 내가 보지 못하다가 이제는 보게 되었다라는 것을 의미하기 때문입니다. Или я был слеп, а теперь я вижу. 바울의 이 고백은 내가 고통 속에 있다가 이제는 모든 고통이 사라졌다라는 것을 의미하기 때문입니다. Или я был в терзаниях и мучениях, а теперь все это прошло. 여러분, 우리는 바울이 이전에 유익하게 생각했던 것으로부터 우리는 자유한 자가 되었습니까? Друзья, а как у нас обстоит дело? Мы свободны от всего того, что было преимуществом тогда для Павла. 혹시 바울이 이전에 유익하게 생각하였던 것을 여전히 나도 귀하게 여기며 살고 있지는 않습니까? Вдруг мы по сегодняшний день, да, держимся крепко и дорожим тем, что было для Павла тогда преимуществом. 저의 모습을 솔직히 고백하면 저는 아직도 바울이 이전에 유익하게 생각하였던 것을 버리지 못하고 괴로워하고 있습니다. Если признаться, то я лично до сих пор не смог покончить с тем преимуществом, которое некогда радовало Павла. 나에게 그러한 지위와 부유함과 권력이 있다면 얼마나 좋을까 생각할 때가 많이 있습니다. И нередко приходят такие мысли, как было бы здорово, если я был бы в положении Павла. 목사로서 선교사로서 그렇게 살지 않기 위하여 노력하지만 이것은 숨길 수가 없습니다. Будучи пастором и миссионером, я работаю, конечно, над собой, но просто вот они всегда подводят меня. 제 자신이 변화된 줄 알았는데 갑자기 어떤 순간이 되면 숨겨져 있던 저의 본성이 튀어나옵니다. Я-то думаю, что изменился все-таки, но неожиданно на каком-то месте обязательно проявляется какая-нибудь черта. 여러분, 이것은 노력한다고 되는 것이 아니라 진실로 나의 마음의 눈이 바뀌어야 합니다. Друзья, здесь одного труда над собой недостаточно. Здесь необходимо, чтобы вот наше нутро изменилось. 유익하게 보였던 것들이 정말로 해롭게 보여야만 합니다. И то есть мы должны получить настоящие духовные глаза, которыми мы могли бы видеть, да, вот, вредное и полезное, вот, то есть полезное и хорошее, вредное и опасное. 예전에 제가 좋아하던 음식이 있었습니다. Но раньше я очень любил одно блюдо. 그 음식을 자주 먹지는 않지만 그래도 매우 좋아했습니다. Не часто я лакомился им, но я очень любил. 그런데 어느 날 제가 그 음식을 급하게 먹다가 체하였습니다. Однажды я вот в спешке проглотил эту любимую еду свою и отравился. 그 후로부터는 그 음식을 조금만 먹어도 체합니다. После того случая, если даже чуть-чуть я поем этого блюда, то я сразу начинаю чувствовать плохо. 이전에는 좋아하던 음식을 이제는 해롭게 여기게 되었습니다. Любимая моя еда теперь стала для меня вредной, 저의 체질이 바뀌어 버린 것입니다. потому что вот произошло в организме моем изменение. 이러한 것처럼 우리의 마음의 체질이 바뀌어야 합니다. Точно так же наша душа должна измениться. 그래서 이전에 유익하던 것을 해롭게 볼 수 있어야 합니다. И то, что было для нас хорошим и полезным, теперь должны стать они все вредным и ненужным. 이러한 변화는 율법처럼 이것은 나쁜 거야 가르친다고 해서 되는 것이 아닙니다. Желаемое мы не можем достичь тем, что вот, учения нам говорят, или же закон, например, запрещает, то это плохо, не делай. 이것은 나쁜 것이다라고 말하고 금지할수록
우리는 그것을 더 원하는 사람이 되기 때문입니다. Потому что человеку вообще свойственно вот, сильнее желать именно вот за вредное или плохое. 그렇다면 무엇이 바울을 이렇게 180도로 바꾸게 하였을까요? И на 180 градусов вот, преобразила Анну. 바울은 무엇 때문에 유익하던 것을 이제는 해로 여기게 되었을까요? Вот, для чего Павел все, что было для него, да, вот привилегий, вот, почитает теперь за ссор. 우리 다시 한번 빌립보서 3장 7절부터 9절 말씀 읽겠습니다. Снова прочитаем этот текст, и 7 по 9. Да и все. И найти в нем со своей праведностью, которая от закона, устою, которая через веру во Христа, праведность Бога поверит. Аминь. 바울을 이렇게 정반대로 바꾸게 하였던 것의 원인은 바로 그리스도 때문이었습니다. Итак, причина вот такого кардинального преобразования Павла в Иисусе Христе. 더 정확히 말씀드리면 그리스도를 믿음으로 말미암아 얻은 의, 하나님의 의 때문이었습니다. Если выразиться точнее, то это вот через веру во Христа с праведностью от Бога по вере. 여러분, 그리스도 안에 있는 의가 무엇이길래 바울을 이토록 변화시켰을까요? Друзья, что такое вообще праведность во Христе? Что да, вот, она сильна сделать такое изменение? 먼저 의에 대해서 생각해 봅시다. Давайте мы остановимся на праведности. 욥기 1장 1절 말씀입니다. Иова 1:1. Читаем. Жил человек имя его Иов, и был человек очень справедливый, благоприятный, и боялся Бога. Аминь. 아멘. 욥기는 의에 대한 논쟁으로 가득합니다. Книга Иова вообще пронизана темой праведности. 욥에게 일어난 모든 상황들에 대하여 욥과 그의 친구들은 의를 중심으로 논쟁합니다. И в сложившейся обстановке Иов и его друга развернули целую дискуссию вокруг праведности. 그리고 마지막에는 하나님이 폭풍 가운데 나타나셔서 욥과 의에 대해서 논쟁하십니다. А в конце этой книги Бог сам является через бурю и начинает спор с Иовом насчет праведности. 그런데 여러분, 만일 지금 욥에게 일어난 일들이 일어난다면 사람들은 이러한 상황을 두고 어떻게 말했을까요? Друзья, если сегодня произойдет то же самое, что с Иовом тогда, то что бы люди начали говорить? 욥기 1장 14절, 15절 그리고 17절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем вместе Иова, 1, 14 по 15 и 17. И вот волы, сердце последних огней, а Бога поразительности меча, только я один, любящий возвестить о тебе. Еще он говорил, 아멘. 이러한 일이 지금 일어났다면 사람들은 욥기처럼 이것을 의에 대한 문제로 보지 않았을 것입니다. Произойди сегодня такое, да, вряд ли люди мирские стали бы связывать это событие с праведностью, как в этой книге Иова. 사람들은 이 문제에 대해서, 이 상황에 대해서 하나님과 욥의
관계의 문제로 보지 않을 것입니다. Вряд ли люди видели бы прямую связь вот в этой проблеме или в этом бедствии, да, вот, то есть, да, вот, отношения между Богом и Иовом. 그보다는 도적과 강도들로부터 안전하지 못한 사회 시스템을 문제로 보고 말할 것입니다. Если всего этого они начали бы говорить, да, вот, о том, что плохая защищенность от разбоя, от насилия в нашей системе, в нашем обществе. 경찰들은 무엇을 하고 있는가 지적할 것입니다. И обязательно, конечно, адрес полиции, куда она смотрит. 그리고 좀 더 안전한 사회가 되기 위해서 더 나은 대책을 세울 것입니다. И для того, чтобы вот, принять соответствующие меры, вот, ну, 욥기 1장 16절 말씀 보십시다. теперь 16 стих Иова, 1 глава. 이러한 일이 지금 일어난다면 사람들은 이것도 의에 대한 문제로 보지 않을 것입니다. Конечно, и про такое явление вряд ли люди будут думать, да, вот, что это тоже связано с Богом и с праведностью. 사람들은 이것을 과학적으로 생각할 것입니다. Люди обязательно будут рассуждать об этом с точки зрения науки. 사람들은 이것을 하늘에서 떨어지는 유성 정도로 생각할 것입니다. И в конце концов они будут подумать, что это падение метеорита. 우리 욥기 1장 19절 말씀 읽겠습니다. Читаем Иова 1, 19. Вот большой ветер пришел от пустыни, и водители дома, и упал 여러분, 지금 이러한 일이 일어났다면 사람들은 어떻게 생각할까요? Если подобное произойдет сегодня, то как к этому подойдут люди? 이건 역시도 하나님과의 관계의 문제로 보지 않았을 것입니다. И в этом случае тоже они не будут связывать это с Богом. 의의 문제로 보지 않을 것입니다. Вот, они будут рассматривать с точки зрения медицины. 다만 기후의 문제로 볼 것입니다. То есть они будут это считать, знаете, вот, как говорится, вот явлением, да, вот, стихии. 그리고 앞으로 올 이상 기후에 대비하기 위해서 좀 더 안전한 집을 지으려고 노력할 것입니다. И учитывая такие катаклизмы, они будут строить дома и здания с большей сейсмоустойчивостью. 여러분, 이처럼 지금 사람들의 생각에는 하나님이 없습니다. Друзья, в современном мире действительно мыслят у людей нет Бога. 지난 수요일에 소요림답 5에서 유일하신 하나님에 대해서 말씀드렸듯이 사람들은 자신의 생각을 신으로 모시고 있습니다. Как упомянуто было в прошлую среду на проповеди по 5 вопросу малого катехизиса о едином Боге, люди всегда думают и подходят во главе своих мыслей. 교회를 다니는 성도들조차도 교회에서는 하나님을 생각하다가 교회 밖으로 가면 모든 일에 하나님은 없습니다. И даже верующие в церкви, они говорят и думают о Боге, а вне церкви уже ни в чем не видят Бога. 모든 일을 사람의 생각을 중심으로 바라봅니다. И все события явления, они приписывают людям. 우리 욥기 2장 7절부터 10절 말씀 함께 읽겠습니다. Иова 2, 7 по 10. Читаем. И сказала ему жена его, ты все еще но он сказал ей, ты говоришь, одна из безумных,
네. 이 일도 요즘 같으면 의학적으로 접근하였을 것입니다. Вот и в этом вопросе тоже люди стали бы подходить с медицинской точки зрения. 그러나 욥과 그의 아내는 하나님을 향하여 이 мо든 것을 생각합니다. Вот. Но Иов особенно, и жена тоже, да, в некоторой степени, все-таки бедствия, которые произошли с ним, связывают с Богом. 차라리 하나님을 욕하라라고 말하였던 욥의 아내가 지금 이 시대를 살고 있는 사람들보다 더 낫습니다. Жена Иова, которая сказала, погули Бога и умри, она все-таки чем-то хоть возвышается вот, перед людьми, живущими в наше время. 왜냐하면 그녀는 적어도 이 모든 일들의 원인을 하나님에게 돌리고 있기 때문입니다. Потому что, во всяком случае, что Иов, что и жена его, они вот прямо все события связывали с Богом. 지금은 아예 하나님을 생각하지도 않습니다. А сегодняшние люди вообще даже не думают, не допускают и мысли о Боге. 모든 원인을 인간에게 돌리고 있습니다. И все, что происходит вокруг нас, они да, вот, связывают с людьми. 설령 지금 인간이 이해하지 못하는 일도 앞으로는 과학이 발전하면 해결할 수 있다라고 믿고 있습니다. А если что-то непонятно, то они это откладывают на будущее, думая, что наука все-таки развивается, и поэтому когда-нибудь прольет свет на этот вопрос. 그러나 보십시오. 욥은 즉시로 하나님께 엎드립니다. Но посмотрите, Иов же, да, тут же преклоняется перед Богом. 그리고 이 모든 일을 오직 하나님의 일로 생각을 합니다. И все, что происходит вокруг него, да, вот он да, вот связывает с Богом. 그리고 욥은 의를 지키고 더 이상 범죄하지 않습니다. Иов же сам сохраняет свою праведность и не согрешает перед Богом. 물론 후에는 욥도 자신의 의로움으로 인하여서 하나님을 원망합니다. Хотя позже Иов, вот, ссылаясь на свою праведность, допустил пробу. 그렇지만 하나님이 폭풍 가운데서 나타나셔서 욥에게 인간이 도저히 알 수 없는 하나님의 일에 대하여서 질문하십니다. Но Бог, явившийся среди бури, вот, начал задавать вопросы Иову о тех делах, которые вообще не под силу человеку. 폭풍이 땅 위에 있는 모든 것들을 쓸어버리듯이 하나님의 질문들은 욥의 교만들을 쓸어버리게 하였습니다. Как ураганный ветер все сметает на своем пути, так и вопросы Бога сокрушили гордыню Иова. 폭풍 속에 나타난 하나님 앞에서 욥은 겸손하게 엎드립니다. Иов перед Богом явившимся вот, среди бури вот, осознал до конца свою ничтожность. 여러분, 성경은 처음부터 끝까지 하나님의 의에 대하여서 증거하고 있습니다. Друзья, Библия от начала до конца свидетельствует о Божьей праведности. 우리들의 생명과 복과 사망과 화의 중심에는 의가 있습니다. В центре нашей жизни, смерти, счастья и горя всегда возвышается праведность. 우리가 만일 모든 일에 의를 중심으로 생각하지 않으면 우리는 결단코 예수 그리스도를 만날 수가 없습니다. Если вот праведность не будет в центре нашей жизни, то мы никак не сможем встретить Иисуса Христа. 우리는 유일하신 하나님을 인정하고 유일하신 하나님과의 문제를 해결하는 것이 영생임을 알아야 합니다. Мы должны знать ясно, что вот связь с единым Богом и особенно восстановление этой связи с Ним есть для нас жизнь вечная. 그래야 유일하신 하나님이 보내신 예수 그리스도를 믿을 수 있는 것입니다. Только тогда мы можем верить в Иисуса Христа, посланного единым Богом. 우리 사도행전 9장 3절부터 5절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем Деяния, глава 9, с 3 по 5.
Он упал на землю и услышал голос, говорящий ему: «Савва, Савва, что ты гонишь меня?» Он сказал: «Кто ты, Господи?» Господь сказал: «Я Иисус, которого ты гонишь. Внутри тебе и крови врага». 아멘. 사도 바울이 자신에게 유익하던 것을 다 해로 여길 수 있었던 것은 그가 그리스도를 만났기 때문입니다. Апостол Павел все свои привилегии, да, почел за мусор, лесо, благодаря тому, что встретил Иисуса Христа. 바울은 이전에 십자가에 못 박혀 죽으신 예수를 박해하였습니다. Он до этого жестоко гнал распятого Иисуса. 그리고 그 도를, 그 말씀을 따르는 사람들도 박해하였습니다. И также он преследовал последователей Христа. 바울은 나무에 못 박힌 예수를 향하여서 하나님께 저주를 받은 자라고 생각하였습니다. И глядя на пригвожденного к дереву Иисуса, думал, что это Божье проклятие на нем. 그리고 예수가 십자가에 못 박힌 것으로 모든 일이 끝난 것으로 바울은 생각하였습니다. И еще он был уверен, что с распятием Иисуса все, что связано с ним, уже закончилось. 그런데 자신이 그렇게 박해하였던 예수를 하나님이 죽은 자 가운데서 다시 살리신 것입니다. Но Бог воскресил из мертвых того Христа, которого так он гнал, 그리고 가장 높은 곳에 앉히신 것입니다. и посадил его на самое высокое место. 이것은 하나님이 자기를 부인하고 십자가에 죽은 예수를 의롭다라고 선언하신 것입니다. И Бог Отец провозгласил Иисуса, который отрекся от себя и принял добровольно пеструю смерть, праведником. 이제 바울은 이전에 바울이 그토록 자랑하였던 모든 것이 예수의 의 앞에 아무것도 아님을 알게 되었습니다. И, наконец, Павел до конца осознал, что все, чем гордился раньше, ничто против праведности Иисуса. 심지어는 바울이 전에 유익하던 것들 때문에 예수를 박해하였다는 것을 깨달았습니다. И вдобавок он понял, что его собственные преимущества как раз довели его до гонителя. 그리고 이제는 바울은 전에 유익하던 것을 해롭다고 생각하기까지 하게 되었습니다. И все, что было для него, да, привилегией, теперь стало для него никчемным. 여러분, 누가 하나님 앞에 산 자가 되었습니까? Друзья, кто же, да, вот является живым перед Богом? 놀랍게도 하나님 앞에 죽는 자가 하나님 앞에 산 자가 되었습니다. Вполне парадоксально, умерший перед Богом является живым перед Богом. 여러분, 하나님 앞에 죽는 것이 사는 것이 되는 것입니다. Да, умереть перед Богом – это открывает перед верующими все дороги. 하나님 앞에 죽는 것이 지혜가 되고 하나님 앞에 죽는 것이 힘이 되고 하나님 앞에 죽는 것이 능력이 되는 것입니다. Умереть перед Богом – это есть приобретение духовной мудрости, духовной силы и праведности. 제가 어렸을 때에 교회에서 하는 수련회를 많이 다녔습니다. В детстве я часто участвовала в церковных конференциях. 수련회 기간 동안에는 모두가 멀리 산속에 있는 수양관에서 경건 훈련을 하였습니다. Во время этого мероприятия на природе проходили тренинг благочестия. 그곳에서 말씀을 묵상하는 것과 기도하는 훈련을 받았습니다. И там я научился размышлению слова и также молитве. 그러다 마지막 날 저녁에는 캠프파이어라는 것을 합니다. И на последний день, в честь закрытия лагеря, устраивали костер. 모두가 바깥 뜰에 있는 십자가를 중심으로 원으로 둘러앉습니다. Все участники рассаживались вокруг водруженного креста. 그리고 자신이 그동안 잘못했던 죄를 종이에 적어서 그 종이를 십자가에 못 박습니다. И прикрепляли к кресту гвоздиками свои записки с грехами своими.
그리고 마지막에는 그 십자가를 태웁니다. Зачем вот сжигали этот крест? 우리 모두는 십자가에 붙은 불을 보면서 모두가 눈물을 흘리며 기도했던 기억이 있습니다. А мы, глядя на объятый огнем крест, молились со слезами. 지금도 많은 성도들은 십자가에 못 박힌 것은 나의 죄들이라고 생각을 합니다. И сегодня многие верующие думают, что распятие Иисуса на кресте именно из-за наших грехов. 그러나 십자가의 의미는 그러한 것이 아닙니다. Но смысл креста не в этом. 바울은 갈라디아서 2장 19절을 통하여서 내가 그리스도와 함께 못 박혔다라고 증거합니다. Павел в послании Галатам, 2 главе 19 стихе свидетельствует, что я распялся Христу. 바울은 그리스도께서 나의 악한 죄와 함께 못 박혔다라고 말하지 않습니다. Заметьте, Павел не говорит о том, что да, мои да, вот греховные вот черты да, и все злые да, качества распяты Христом. 바울은 이전에 자신에게 유익하던 모든 것들도 그리스도와 함께 못 박혔다라고 고백을 합니다. Павел подчеркивает, что все хорошее, все привилегии его да, вот, распяты Христом. 바울은 자신의 일부와 함께 그리스도가 죽은 것이 아니라 자신 전부와 함께 그리스도가 죽은 것이라고 고백을 합니다. Признается в том, что не какая-то часть да, существа Павла распята с Христом, но вся сущность его полностью. 여러분, 예수께서 십자가에 죽으셨을 때 사람의 눈에 보기에 악한 죄들과 함께 십자가에 못 박힌 것이 아닙니다. Когда Иисус был распят на кресте, вот, не только да, вот, распято было тогда греховное или злое вот, в глазах Бога. 예수께서 십자가에 죽으셨을 때 사람의 눈에 보기에 지혜롭고 선하게 보이는 것도 십자가에 못 박힌 것입니다. Вот с распятием Иисуса на кресте и добрые, и хорошие, положительные человеки тоже было распято. 왜냐하면 하나님 앞에 살기 위해서는 사람 전체가 하나님 앞에 죽어야 했기 때문입니다. Почему? Потому что для полноценной жизни перед Богом вся сущность греховного ветхого человека должна быть распята и умереть. 하나님은 십자가에 못 박힌 예수를 의롭다 하시고 죽은 자 가운데서 살리셨습니다. Бог же оправдал распятого Иисуса и воскресил из мертвых. Аминь. 그리고 가장 뛰어난 이름을 주셨습니다. И превознес имя его превыше небес. 바로 그의 이름으로 인하여 구원받게 하신 것입니다. И его именем спасаются грешники. 우리 사도행전 4장 12절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем Деяния 4, 12. 아멘. 하나님은 사람의 구원을 위하여 다른 길이 없다고 말씀하셨습니다. Бог ясно говорит, что для спасения человека нет другого пути. 그리스도와 함께 하나님 앞에 죽는 것 외에는 구원의 길이 없다라고 하셨습니다. Кроме смерти вместе с Христом перед Богом нет иного пути спасения. 사람들은 끊임없이 하나님 앞에 죽는 것 외에 다른 길로 구원받을 수 있을 것이라는 희망을 갖고 있습니다. Люди же надеются и считают, что все-таки есть другой путь спасения, кроме смерти с Христом перед Богом. 그러나 우리가 그리스도와 함께 죽는 것 외에는 구원의 길이 없는 것입니다. Но на самом деле нет иного пути, как гласит Библия, к спасению. 여러분, 진정한 구원은 이전에 유익하던 것을 해롭게 여기는 것입니다. Признаком истинного спасения это является отречение от всего хорошего и ценного прошлого. 그러나 이러한 구원의 능력은 예수 그리스도의 이름 안에만 있는 것입니다.
И такая спасительная сила лишь только в Иисусе Христе. 우리가 십자가에 못 박히신 예수를 따라서 하나님 앞에 죽는 것이 사는 것임을 알 때 이러한 구원의 능력이 임하는 것입니다. И вот такая спасительная сила она исходит на нас тогда, когда мы знаем, что именно в Иисусе Христе праведность наша. И 십자가의 도를 따라서 하나님 앞에 죽는 것이 지혜요 능력임을 아는 사람은 이전에 유익하던 것을 해롭게 볼 수 있는 것입니다. люди, знающие, что за распятие Христу и смерть перед Богом, это и есть для нас благо, ведущее к спасению, всегда будет стремиться к праведности Иисуса. 그래서 참 자유함과 평안을 누릴 수 있게 되는 것입니다. И таковые будут наслаждаться воистину истинной свободой и миром. 이전에 소중히 여기게 되던 것을 그것 없어도 아무 상관이 없는 그런 사람이 될 수 있는 것입니다. И смогут жить свободно, в радости, не имея никаких преимуществ. 오직 내게 능력을 주시는 예수 안에서 내가 모든 것을 할 수 있다라고 고백할 수 있게 되는 것입니다. И таковые будут свободно исповедовать с радостью, хвалиться тем, что теперь я в Иисусе Христе все могу. 바라기는 그리스도와 함께 죽는 것을 통해서 점점 더 예수 그리스도를 아는 자들이 될 수 있기를 소망합니다. Я желаю искренне всем нам, чтобы мы все больше и глубже познавали нашего Господа Иисуса Христа. Аминь. 진짜로 예수를 아는 지식이 저와 여러분에게 가득 넘치기를 소망합니다. И пусть познание Иисуса Христа в нашей жизни будет благоуспешным. Аминь. 아멘. 기도하시겠습니다. Молитва. 하나님 아버지 감사합니다. Отец наш Небесный, благодарим Тебя. 우리로 예수 그리스도를 만나게 해주셔서 감사합니다. За такую благодать, Господи, что мы встретили в жизни Иисуса Христа. Благодарим. 이제는 그리스도를 위해서 다른 모든 것을 해로 여길 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Боже, веди нас, чтобы мы, живя во Христе, всегда обретали, Господь, самое ценное, духовное. 이 세상에서 그리스도를 아는 지식이 가장 귀하고 가치 있는 것임을 알게 하여 주시옵소서. Чтобы мы поняли, осознали до конца, что в этом мире познание Иисуса Христа – это есть самое высочайшее, Господи, знание. 그리스도 안에 있는 하나님의 의를 우리가 충만히 받게 하여 주시옵소서. И помоги, чтобы мы всегда преисполнялись праведностью от Бога в Иисусе Христе. 주와 함께 내가 죽는 것이 사는 것임을 알게 하여 주시옵소서. Всегда мы помнили, что за распятие Христу – это есть для нас жизнь перед Богом. 주와 함께 죽음으로 인하여서 날마다 우리가 씨를 뿌리는 사람이 되게 하여 주시옵소서. И как за распятие Христу, помоги нам, Господи, сеять семя благовестия. 말할 수 없는 하나님의 크신 은혜가 그리스도와 함께 죽는 우리를 통해서 넘치게 그 은혜가 넘치게 임하게 하여 주시옵소서. И пусть Христова благодать бьет ключом в нас, Господи Боже, когда мы живем, Господи, в Иисусе Христе. 주님, 우리는 연약합니다. Боже, мы слабы и порочны. 우리의 눈을 떠서 주님의 영광을 보게 하여 주시옵소서. Боже, помоги, чтобы мы уподоблялись Твоему образу святому и видели славу Твою. 우리 모두를 붙잡아 주시옵시고 한 사람도 빠짐없이 주와 함께 사는 자가 되게 하여 주시옵소서. Крепкой рукой держи всех нас, чтобы никто из нас не выпал, Господи, от Твоей благодати. И всегда, Господи, жили, Боже, в праведности Божьей. 감사하고 예수님의 이름으로 기도합니다. Благодарностью молимся во имя Иисуса Христа.
아멘.